Кырыктаах сэрии кэмигэр хас биирдии ыал дьылҕата сүтүгэ, харах уута суох ааспатаҕа чахчы. Төһөлөөх ийэ сүрэҕэ тыыннаахтыы өлбүттүү аймаммыта буолуой? Ол да буоллар кинилэр күүстээх санаалара, алгыстара, тапталлара Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. Ийэ, ийэм, ийэлэрбит алгыһа. Олоҕун эриирдээх-мускуурдаах кэрчиктэригэр, ыарыы-сут дьалхааннаах түгэннэригэр, уот сэрии тыҥааһыннаах күннэригэр-дьылларыгар ханнык баҕарар дойдуга, ханнык баҕарар ийэ барахсан киҥинэйэн, сэрэнэн, оҕотун арчылыыр, иэйэхситтиир, көмүскүүр, үҥэр-сүктэр тыллара күүһүрэн, үтүө тыыннанан биэрэр, оҕотун инники олоҕун алҕыыр, уруйдуур. Сэрии кэмигэр кэргэннэрин хастыы да оҕолорун кыргыһыы толоонугар атаарбыт ийэлэр үгүстэр. Оннук холобурунан биэс уолун атаарбыт уонна иккитин сүтэрбит Ия Карсанаева Вера Давыдовна буолар. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии саҕаланыытыгар Карсанаевтар дьиэ кэргэн атахтарыгар турбут 12 ыччаттардаахтара. Аҕалара Терентий Федорович, ийэлэрэ Вера Давыдовна үөрэхтэрэ суоҕа, Чурапчы оройуонун Белолюбскай нэһилиэгэр олохтоох Комсомол колхоз чилиэннэрэ этилэр. Оччолорго Тэрэнтэйдээх үс уолаттара Чурапчынан, Дьокуускайынан үөрэнэ сылдьаллара. Мария, Анастасия диэн кыргыттара кэргэн тахсан, онтон икки уоллара кэргэн ылан, өрөспүүбүлүкэ араас оройуоннарыгар олохсуйбуттара. Төрөппүттэр бэйэлэрин кытары Комсомол колхоз төһүү үлэһиттэрэ Серафим, Дмитрий Бастакы, биригэдьииринэн үлэлиир Аграфена уонна 13 саастаах саамай аччыгыйдара Анна диэн оҕолорунаан өбүгэлэрин алаастарыгар Бэрэҕэ олорбуттара. Уоттаах сэрии күүдэпчилэнэн Карсанаевтар дьиэ кэргэттэриттэн уолаттара утуу-субуу аармыйаҕа барбыттара. Эн күн күбэй ийэ барахсан, олоҕуҥ саамай умнуллубат күннэриттэн биирдэстэрин өрүү өйдүүгүн. Утуйдаххына да түүлгэр киирэр. Уолаттарыҥ биир күн бэбиэскэ тутан, сындалҕаннаах айаҥҥа мииммит аттара чараҥҥа киирэн көстүбэт буолуохтарыгар, туйахтарын тыаһа сүтүөр диэри балаҕанын таһыгар туран хаалбыккын саныыгын. 1904 сыллаахха Вера Давыдовна Терентий Федорович улахан уоллара Филипп аны эргиллибэтин туһунан хара суругу тутар. Түрбүөннээх сэрии өлүүлээх уота, тапталлаах уолбун былаҕайга былдьаата, күнүс-түүн ахтан, киэҥ көхсүм кыараан, кэлиэх-барыах сирим бүөлэннэҕиэн. Вера Давыдовна сүрэҕин сорҕотун Серафимын тыыннааҕын тухары күүппүтэ. Бу манна алааска олорто эбэбит эмээхсин өр да өр күүлэттэн күүппүтэ сураҕа суох сүппүт Серафимын, эрэлин сүтэрбэт эмээхсин күүппүтэ күндү көмүс уолчаанын кууһара күн уоттаах сэргэтин. Карсанаевтар фронтан үс уоллара эргиллэн эйэлээх олоххо үктэммиттэрэ. Эн күн күбэй ийэ барахсан, төрөөбүт сиргэр-уоккар сүүрүк тыаһыыр ньургуһун тахсар, күөрэгэй күн диэки тардыһа-тардыһа ыллыыр кэмигэр өрөгөйдөөх кыайыы буолбута. Ол этэ улуу үөрүү, эн аһыын кутурҕанын мүлүрүйбүт курдуга. Эн күн күбэй ийэ барахсан, күн эргиччи көрөн киирэр алааскар олох чөлүгэр түстэ. Уоттаах буурҕалаах сылларга ииммит-хаппыт чараҥҥа саҥа хахыйахтар чүмэчи курдук сандаардылар. Кырдьаҕаһы эдэр солбуйар. Дьоллоох олох иһин тыыннарын толук биэрбит буойуттар кэриэстэригэр ытык ырыалар дуораһыйаллар. Эн күн күбэй ийэ барахсан, үгүс кыһалҕаны, муҥу-сору көрсүбүт бэйэҥ дьоҥҥор-сэргэҕэр туһаайан, хаһан да хара дьай ааҥнабатын, хаан тохтубатын, олох уонна дьол-соргу эрэ тосхойдун диэн ис-искиттэн өрө көтөҕүллэн этэҕин. Улуу Кыайыы уһун үйэлэннин! Барыбыт баҕата итинник. Санаабар эһигини көрөбүн, харахпын симэнэрэ ылларабын, хайдах эрэ бу баардыы өйдүүбүн, үөрүү үөрдүһэр үчүгэй күннэр үгүс да этилэр мин олохпор.